Dzüdo turniri, angısı adalıydı Georgiy Yaneva, geçti Kazayak küüyün kultura evindä. Genç dzüdoistlär gösterdilär kendini en ii taraftan. Turnir geçti birkaç aarlık kategoriyasında. Kazayak küüyün kultura evi doluydu siiredicilerdän. Я хочу победить. Bän isteerim üstelemää hepsini, ama altı kalayasım da, kahırlı olmayacam. Bölä turnirlerdä taa pay almadım, ama iki kerä gittim Rumıniyaya. Burada isteerim ilk eri almaa, başkalara da kısmet olsun. И надеюсь, что я победю и здесь. И всем желаю удачи. Это мой первый турнир, так что я очень боюсь. Bu benim ilk turnirim, onuştan biraz korkêrım. İsteerim ilk eri almaa, ama bakacez, nicä olacek. Olayın musaafirleri nışannadılar, ani bölä turnirlär kavilederlär, taa çetin hem üüsek uura kaldırêrlar dostluu uşakların arasında, bakmadan, ani onnar hepsi başka dillerdä lafederlär, çünkü sport terbiä eder uşakları. Хочу сказать, что именно этот турнир... İsteerim sölemää, ani bölä turnirlär dostlaştırêrlar uşakları, angı halktan onnar olmasa. En önemli, ani onnar buluşêrlar bu matlarda. O toplêêr hepsini: rusları, ukrainleri, moldovannarı, gagauzları, bulgarları, hepsini, kim yaşêêr Moldovada. И всех национальностей, которые живут у нас в Молдавии. Çok saa olsun benim kavadarlarım. Biz çoktan bileriz, bilişeriz biri-birimizlän, ani var çok trenerlär Moldovada. Onnar geler bizä, yardımnêêrlar. Biz onnara yardımnêêrız. Kavadarlık olêr uşaklarda. Da bu büük iş uşaklara, bütün yaşamasına kalêr. Olêrlar kaavi fikirlär, kuvetlän kaavi, da olêr hepsicii gözäl. Dzüdo turnirindän kaarä o günü geçti voleybol, şaşki hem domino oyunnarı. Kazayak küüyün primarın yardımcısı İvan Momot nışannadı, ani onnar herbir yıl savaşêrlar geçirmää turniri üüsek uurda. Bizim vardı bir uçastniimiz Afganistanda, angısı dönmedi. Da onun adınnan biz yapêrız bir turnir küüdä. Bütün respublikadan geler dzüdoistlär uçastvovat edä. Bu yıl da geldi 11 komanda. Sanêrım, ani olacek gözäl, büük uurda geçecek bu meropriyatiyalar. Genç dzüdoistlär herbir aarlık kategoriyasında gösterdilär gözäl hem büük uurda güreşi. Bu yıl turnir Georgiy Yanev adına geçti 37-ci kerä. Turnirdä pay aldı 11 komanda Moldovanın türlü taraflarından. Oleg Dulogla, Leonid Tarfanov, GRT Haberlär.